aphan pusitame neli ahin pen ta kardom nangpajirlo, kardom. Arve thepik masi hedi neli mehang mate neli chehera abang nangtum theklongledetlo. An arve the pusitame neli ta birta kethan neli ning hang-o masi hedi than voivoilo jo. Athe adap penlo neli live video kelangdun kelangdun komat aphansi kehaiji ma, komatsi kehaiji ma pu ajat le chethan noi, BJP si hailaplo don marlitum along tin sitame hedi BJP si hailaplo. Amri pen puno Rongkhang homosti pen sitame, Diphu homosti pen sitame nahok pen tame BJP atumsi haipondetlo. Lapen kedamtang apor ahut itum social media along thekponlonglo, akene akene pu itum ingnekdun choilo jo, banghini atum pusitame pine kangnek hami sitame bonai ponlo sitame alangli abang ke haipon ongmuchot vote abang. Lasi along tin sitame itum langdamlo pulote BJP si haipondaplo. Lapen neli ahin pen pusitame lake haitang abangphu bangphi an atum aphan sitame suri suri akardom pajirdunlo. Kaike alanglitum keklem kedam along arnam ahirjume padodun, padoponver nang pusi neli ahin pen sitame kardom pajir-idunlo. Athe alanglitum ansose keklem kedam aphrang kapaphrang pon thekji aphan alanglitum aphan pusitame hirjume pidunlo. Lapen ke dak Assam along detdelo, West Bengal along pusitame BJP atumsi haipon asonsi thekponlonglo sitame non confirm philang he sitame hadaksi haipo pusi alanglitum pine ponlo, hai ta haipo pon ala atumsi BJP atumsi nang kelangdun ateng puta alanglitumsi haiponpo. Lapen Guwahati along puno na along tin district along puno hedi alanglitumsi haiponlaplo don marli atum. Lasi Saija Kathar haiji pon pu ko-an ne Karbi Anglong arat atum alangli kopuson pen ne alangli haipon un-edet pu bom neli ning kamatha ateng pulote. Athe 50% ta alanglitum phodunde, Congress lapen APHLC alliance ta sitame alanglitum BJP atum along hedi 50% an sitame alanglitum phodundedetlo. Lasi pi apotsi phonde nangtum ta chini mati di, kedamtang ahut pusitame APHLC asong atum pusitame avevek vevok dopiklo, lahai pen pensi asap ko dawon chetlo. Akali pute alanglitum la-an ke dawon vedet tahai, sitame dawon chetlo. To lahai alam ke mo non ephrang chethan ponnang, sitame pini abang ke itum thekponlongdaklo lake, BJP atumsi haiponlaplo, laso kehai along pen ilitum pusitame mate jo sono Karbi Anglong arat atum pusitame bang aning kachethe, aning kachingsam apotsi haipondetlo. Lapen ne Rongkhang homosti along kehai abang li nailo kelangdam ateng pulote. Hadak ongmuchot alangli kehaipon masi achet angchun an phodunde alangli along. Sar Doctor Tuliram Ronghang si alangli haipondetlo hadak pen ke. Ako alangli along ke ma duda chephodun ta un-e, alangli ongpon nailo, alanglitum sitame thekponlonglo mati ba ansi kehaipon ma kehaiponpe ma alanglitum si thekponlonglo. Lapen ke along tin noi, Haflong pen itum langdam pusitame BJP si haiponlo. Mane jo along tin adim candidate do-an mate district do-an konat atok ati anta alanglitum si haipon-e atum thekponlonglo. West Bengal along ke ne alanglitum kehai un-eji asonthot. Hala Mamta Didi pusitame alangli ne pu mati di hadak hai, hai un-e nephan ajat le nangve sitame hai un-e pusi alang chechakpon. Sitame kopuson pen ne hadak ta BJP asorkar si haipondetlo don marli. Lalo ilitum kethekdam long ateng, ilitum kachinidam ateng pulote hedi lapulo, lasi mo itum ako chingki chethan pon thulonang. Non arni kangsam apor, ko-an tong ne labangso alanglitum kehaipon thuji sitame non kelang ateng pulote haiponlappo pusi neli ahin ta kamatha. Athe hala counting along ilitum ke appoint kelangdun mate hala kelangdun ateng pulote di ilitum, nangtum ilitum lo lapen nanglitum lo theklonglo mati masi kehai. To lason lo lasi kadokave aphan pusitame neli ahin pen lake haitang atum aphan pusitame kardom pajir-idunlo. Athe neli le rong le kedo le pusitame, akhai lo le do pusitame, nelitum pusitame hedi, ning chingsamdunlo. Karbi Anglong arat atum aphan ahokpet akemang amang alanglitum pachun ponpo kehaitang atum pusi neli ahin pen sitame alanglitum aphan choningri pidunlo. Athe alanglitum helo non ove kimi atum aphan kemesen akam kejapon kejaponpe pusitame alanglitum si haipondetlo mati di, lasi chorolo kadokave aphan pusitame alanglitum aphan an ke support dun apot ning chingdukdunlo, neli ahin pen pusitame kardom.